Selâm aleyküm dostlar, vseh privetstvuyu, dorogiye podpisçiki. Bugün biz dedemden ekimiz bir nezetli otuzlı köbete yaparıq. Bir eki laf söyle, dede. O köbete otuzlı olmay, noğay köbetesi oluy, tatar köbetesi oluy, qaraim köbetesi oluy, daa çoq milletlerniñ köbeteleri oluy, biznikine uşayan. Men şimdi Mamut saña köbete yapıp aşatayım, tatar köbetesini qartanalar yapaydı bile. Men de saña yapıp köstereyim, Moskvaya barsañ yaparsıñ. O tak, a bile qoyaysıñ tavaya. Köbete pişirende, aş pişirende mıtlaq şorbacınıñ başında qalpağı olacaq ya da qayığı, şu başınıñ saçları oyen soyu aşa tüşmesin. Bu mamut sorpası tigran tökeyik içine de lezeti çıqa. Bu yımırta sarı, sarısı. Dilber oy sonı aşamaya. Çekeyim tigran kenara.